Huyel lan pau pau siena sahi kudungi pangthokadoriba Best Friendship Photo of the Year gi 2019 yuena El Bobby Maitai na phangkhre punchi chupa thadok na gumsi marup haiba thimda nungsinarba imanaba kaya gi group ki selfie gi khwaidagi fajaraba photo singi adugumba changdamnaba adugumba contest makhalamani mase akhoi gi Huyel lan pau gi pausena pangthokpa sahi khuding gi su tawgani hairi aduna 2019 yuena El Bobby Maitai Moirangkhom Saugaijam Leirektagi mahakna laukhre ko aduga mafam sida fazaraba selfie kaya amasu khoina uba phange ko group ki oiba selfie mafam sida yauri basi ai haipet maming sing panjage langlen chanu nongmai kapam korau thongju patu El Samkumar Langthabam Furam Khong Inga Laima Yumnam Huidrom Awang Leikai Tenshubam Ramananda Phauden Kairangbi Thobal Karnesori Waikhom Thobal Ningombam Taibangan Batera Satpam Leirak Thiam Surchandra Thiam Konjin Thoksom David Maitai Tendongyan Makhai Leikai Manjusri Nandaibam Haubom Marak Singtham Leikai Tayenjam Promila Kaisam Thong Moirang Ningthau Koijam Surchandra Maitai Kangla Siphai Makha Leikai Ukrambam Amarjit Maitai Nambol Maibam Singmang Memory Sobam Potsangbam Khulen K.I. Romeo Moirang Kaisam Sanjit Kumar Bisnupur Bazar Moirang Them Biswari Chanu Moirang Khoirau Doli Thoksom Tera Satpam Leirak S. Kavita Devi Maitram Makha Leikai Laisram Dineshwar Kongba Rina Laisram Nambol Awang Tomthil Khuraijam Sagol Mang Moirang Them Premananda Hairok Patu M. Ravindra Singh Moirang Umananda Khongbantabam Patsoy Patri Laifrakpam Ibomcha Singh Tauthong Khunou Lamchang Roshan Abujam Lamchang Akham Pukrimapan Laimium Arbinda Bamol Leikai Oinam Vishikant Singh Langjing Achouba Yendrembam Nongpok Nganba Maitai Kangla Siphai Thangjam Kiran Kumar Wangkhai Athokpam Khoinau Henbi Kumbi Wanglembam Robinson Singh Top Awang Leikai Shona Jyoti Debru Thawbal Tony Mainam Yaripok Tulihan Pukhrambam Bisorjit Singh Malom Tulihan Karanjit Maibam Nambol Kongkham Makha Kairen Phaba Purenba Hyanglam Warkhong Rajkumar Bobby Singh Ningthaukhong Ngangom Jeko AI School Singakham Leikai Hairiba Singsigi Fazaraba Group Selfie Sing Yauri ko Masi Sahi Khuding Yona Pangthokpa Dugumba Huelan Pau Pau Sigi Maikai Digi Pangthokpuni Hairiba contest is the Mayamsu Fazaba photo sing Thagatuna Saruk Yabiu Haiba Wafam Aigi Pau Pilai Reader Haiba Senian Sida Mayamda Sum Uchari Aduga Yengbiu Hanaki Yona first Takivasi Laisram Bobby Maitai Moirang Khom Saugaijam Leirak Imphalgi Magi Fazaraba Group Selfie Asina Paidagi Henba Haibudu Oidana Mana Hairiba Prize Lowkri Ano Pau Singi update Sing Pambino Gidamak Aigi channel Subscribe to Bukaubiga no Punamapu Tagatse.